Rɛy wec kä Sudan ca naath cop kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k, ca kɛ näk rɛy wec kä Sudan. Ni mëëdan ku ko̱r ku rɔ tok rɛy wec kä Sudan ŋäc kɔn tëëkɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ ti ci rɔ̱diɛn la̱a̱t cikɛ kɛn duel ti ti ca däk ti da̱kä kɛ ɛ nath tin kɔn tin ti rɛy tin nyieeny ti riɛth nhial, ti riɛth nhial tin kɔn kulɛ ja̱l, cikɛ riɛth nhial ɛmɛ, riɛth nhial guiɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Di yɛn gui jalɛ, jalɛ kɛ alo, jalɛ kɛ wi̱i̱ tecni. Bo̱o̱kä duel kiɛ bo̱o̱kä nɛy ti kɔn tin nyieeny kɛ kɛ. Ŋäc kɔn ko̱r da̱a̱n tuɔɔk rɛy wec kä Sudan ɛ ko̱r mi tëëdi, ko̱r in tuɔɔk rɛy wec kä Sudan ɛ ko̱r dee ni ti professional kiɛ naath ti ci rɔ rialikä ɣöö nyieeny ni kɛn. Ŋäc kɔn ɔ to nɛy ti kɔn ti la nyieeny kiɛ tin nyieeny rɛy wec kɛ naath ti mɔ dee ni kä rɔ̱diɛn. Di yɛn ɛ guic däk kɛn guäth di̱t kɛ rɛy wec kä Sudan, ce̱tkɛ mi guic kɔn ɛmɛ ti airport tëë thi̱n, di yɛn airport di yɛn nɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Airport di yɛn guic däkä dan ca däkä ɛmɛ gɛyna. Ko ɛn wec nyieeny kɛ thi̱n, ba lar ti ɣöö ca mac ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, kä ŋot ɛ yɔ mi wä na jäny ɛmɛ ba mac ba jɛ yɔt. Alo, ci kɛn peace agreement kiɛ ceasefire la lat kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɣöö dee jɛ la lät ci kɛn luth, ci kɛn luth. La loc ni kɛn thi̱n. Gua̱th dan ci cäŋ dɛr cɛ ben bi kɛn ko̱r bi kɛn päl bikɛ mi̱th kɛ kuan bikɛ math kɛ pi̱w bi kɛn ko̱r bi kɛn nyɔk loc thi̱n gua̱th dan ci mi̱eth yɛn thuɔ̱k. Inɔ bä amɛn thia̱a̱ŋ jɛ lat dan lɛl kɛnɛ. Kä tëëk ni ti ŋuan lo̱ŋ te ci cuc ɛlɔ̱ŋ rɛy wec ɛ gua̱a̱m ti thil pi̱w kä thil kuän, kä thil gua̱th ɛ gɔw ti tɔc kɛ thi̱n ko̱th rɛy wec la wi̱c la bukɛ jɛ kɛ rɛy nhial cik mi nan guiy rɛy nhial, rɛy nhial ɛmɔ bo̱k ni jɛn. Ci rɛy nhial mi jäl jɛn baaŋ, bo̱kɛ duel, kɛn duel kɔn bo̱kɛ kɛ duel kɔn ti naath thi̱n. Mi nyuuth ɣöö to däk kɛn duel kä däk kɛn naar jɛ mi dee yɛn a guic ɛn tuɔl, tuɔl tɔn, tuɔl ti kulɛ ti thi̱n ɔni, kɛ tuɔl bɛc bɛc. Mi luni ɣöö to ɛ ko̱r tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, ɛ ko̱r mi bɛc bɛc, ci ɛ ko̱r la lar kɛ ko̱r ŋa̱rä. Mi nyuuth ɣöö dee naath dee kɛn rɔ yiëk rialikä ko̱r dee kɛ jiɛn rɛy wec kä Sudan. Cikɛ mɛn cia ŋa̱c ɣöö to nɛy ti ku da̱a̱n diɔ̱k ca kɛ näk rɛy wec kä Sudan, kä ca ji̱ buɔ̱n ti ŋuan ca kɛ ji̱k. Ji̱ buɔ̱n cuɔp kɛ ki̱n da̱r ri kur ba kɛl ɛ wä nhiam mɛnɔ. Ɛ jɛ la dan ca lat kɛ jɛ ɛ nɛy tin kɔn tin cikɛ kuɛn rɛy wec, cikɛ ji̱ humanitarian kiɛ nɛy tin kɔn ti duel wal, tin kɔn in diɛɛr kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Sudan. Ŋäc kɔn ɛ to kɛn ko̱r ti kɛ ko̱r ti ci tekɛ gua̱a̱m bäär ko̱ to cɛ tuɔɔk. Kudun kɛn la pɛr jɛ kä ko̱ to ci lo̱ckiɛn ci rɔ̱diɛn min in thia̱k kiɛ ci lo̱ckiɛn ci kɛn go̱r bi kɛn lat. Ti ti kɛ ti lo̱cnikiɛn kɛn ti kɔn ti la dee ni. Ko ŋäc kɔn mɛn an tɛɛr kɛn. Ram kɛl jɛn to yɛn go̱r jɛ bä wec ba kɛp, alo wec ba yɛn ala dee ni. Ram kɛl ci jɛn wec ca yɛn dee ni, wec ba yɛn civilian ni. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛ rɔl dan ti kɛ thi̱n. Kua jɛ mi dee ra thok to dee ram dan ci wec kɛp. Mɛn jɛn to mi civilian ni kɛn dee ruec ɔ dɔ̱ŋ dee civilian dee moc kɛ gua̱a̱th kɛn ji̱ wec jɛ kɛn dee ruec ɛn. Ca ŋäc wä gɔaa bä. Ko kɛn diaal kɛ naath ti mɔ dee ni te ti tet kɛn kɛ mɛc, kä ŋotdɛ nyieeny kɛ rɛy wec ɛn daan in kulɛ la wec Sudan. Rik ɛ tɔ̱ kɛ rik ti ŋuan lo̱ŋ ti ci naath jakä ɣöö to bi naath dual, cɛ mi guic ɛn ɣöö to rɛy nhial bo̱kɛ, bo̱kɛ ni airport, bo̱kɛ ni guäth ti go̱o̱l in kɔn ti rɛy wec kä Sudan. Airport ca däk ɛlɔ̱ŋ cɛ mi guic ɛn ɛmɔ ŋot ko̱r ŋot thi̱n cu mɛn tɛmɛ ka̱n ɛ päl ɛn ko̱r ŋot ɛ ja̱thi̱n. Gɔaa. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ go̱o̱r jɛ ɣöö to mi ci ram mi tekɛ channel mɛ go̱o̱r jɛn bi subscribe kɛ ɣöö bi tin kɔn la lat kɛ bi kulɛ liŋ kɛ luɔtdiɛn. Go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, banɛ kɛ ŋa̱c rɛy wec kä Sudan. Ŋäc kɔn ɣöö to ti nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti ci te rɛy duël tɔ̱tɔ̱, ti ci ga̱k rɛy duëli, kä thil duɔ̱ɔ̱m bɛ kä raar. Kɛnɛ tɔ̱ go̱o̱rkɛ jɛ bä dee kɛ bi raar ko, dee kɛn jiɛɛn rɛy wec, dee kɛ wä kä guäth kɔ̱kiɛn, cikɛ guäth kɔn thilɛ mac, thilɛ guäth kɔn thil tin camɛ cakɛ duec thi̱n. Ca lat ri̱w nɛn ŋuan wekɛ kä Jezira, tha̱a̱ŋ nath wekɛ kä mi cɔali Nile River. Ala Jezira kɛn i̱ kɔn te kä South. Ala nath riŋ kä South kɛn i̱ kɔn riŋ kä North. Ji̱ North tekɛ wekɛ kä River Nile. Kä ti tɔ̱ kɛn guäth kɔn riŋ nath thil rɛy wec kä Sudan kɛ jɛn gua̱th mɛ ko. Ci ciaŋ cɛ bɛc, kä ci nɛy ti ŋuan cikɛ gɛk duëli. Ca lat ɣöö rɛy wec ɛmɔ, rɛy wec kä Sudan, ti nɛy ti cuɔp kɛ 6 million ti kɛ thi̱n. Ala million bäkɛl ti te rɛy wec kä Sudan a wa ka̱r rɛy duëli in täämɛ ruac kɔnɛ, a lo̱ kɛn kɛn bi raar kɛ thil gua̱a̱th dee kɛ riŋ thi̱n. Ŋäc kɔnɛ, Sudan a wec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ci wec mi tɔt. Kɛn i̱ diaal a cɛ thuɔ̱t te rɛy duëli mɔ, tëëkɛ ram ci lat ɣöö mi wä kɛ jäny thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ cɛ bi gɔaa kä kɛ ko̱ bi pi̱w bikɛ thil kä bi kuän bɛ thil. Ɛŋu mi dee kulɛ liɛl in gua̱a̱th ɛmɔ ko̱ kuän dee jakä jaat te thi̱n. Nɔmɔ kɛl mi dɔ̱ŋ go̱r guic bä rɛy wec kä Sudan kɛnɛ tin kɔn tin la humanitarian kɛnɛ tin kɔn la wi̱c muɔ̱ɔ̱n tin guic kɛ rik kɔn tuɔk rɛy wecni diaal. Ce̱tkɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ gat tin diɛɛr kɛ kui̱ Africa. Dee kɛn guic ɛn ɛmɔ dee jɛ lɛl i̱di kɛ ŋu dee lɛl ɛ kɔn nɛy ti tɔ̱ kar i̱ duëli cikɛ trap kiɛ cikɛ gäk rɛc ɛmi. Mi go̱r ɔ dee duɔ̱ɔ̱pdan ɛn lɛn ŋuani kɛ jɛ dee jɛ rialikä kiɛ dee jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee guic kɛ jɛ. Gua ɛ jɛn lɛrdan ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia ŋa̱c ɛ wä nɛy ti cop kɛ 200. 200 ɔ tɔ̱ ti ji̱ tɛth niɛn tɔ̱ni kɛ naath tin cual kɛ ɣöö to̱ kɛ civilian ni. Ala di̱i̱ni ca kɛ lat kɛ nɛy tin kɔn ti la civilian ni kɛnɛ nɛy tin kɔn tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti cuɔp kɛ 261 wä nhiam nɔnɔ. Ti ti kɛ lɛr kɔn di yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kɔ bi ruacni kɔ̱kiɛn bikɛ lɛl a liŋi kiɛ bi ka nɛɛni. Bia tekɛ mal. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan deri go̱rɛ deri nyuak bä ni kɔ̱kiɛn kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ni mɛ jɛn Report Sudan. Bye bye.